lamig. Lamig. Saglit. Hihi. Ah. Yay! Wow! Wow, swimming, swimming. Ah. Swimming. Tara ka doon. Swimming. Oh, nadapa. Oh, ganun talaga bata. Nahol dyan ang breath. Nagsasayaw. Nagpap... Halika, baby. Kaya mo? Halika. Swimming. Naganon. Oh, swimming ka, swimming. Yeah. Oh. Wow, ang ganda. Papansak. Yung tinuro ko sa'yo, papansak na. Ay, salbabida ni Ryu. Eto, papansak na dito. Dito na ulit tayo. Kapit, baby. Dan. Wala, nakapit. Nakapit yung pa. Nakakapit yung pao. Ay, nakayapos yung pa. Parang bumbero. Ayun, ito. Parang naka-D4. Nanggigigil, oh. Uy, huwag mo katayari yung baka. Eh? Ay, kick. Yeah, nasayaw. Den. Ang kita, Ate siya kakapit lang. Okay na. Sige. Yan, okay na. Swimming. Oh. Yan na. Swimming. Yay! Wow! Ang galing naman. Huh? Ano gagawin mo? Tayo. Yay! Oh, nakapadyak-padyak oh. Ano sa'yo? 1, 2, 3, jump! Jump! Ayaw tumingin. Ayan siya yun. Kahit may nadudulas lang. Yay! Oh! Kakabaan ka. Nakampoy. Ano din naman yung kumoy. Yung paa medyo malapit na matuto. Nasipa. Jump! Ayun na, jump! Yay! Ang galing naman. Swimming! Yay! Yeah. Hup!